Ho ka ureuëng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue na droeneuh mandum inan. Uroe nyoe mantong geutanyoe Mantong uroe takeunang syahidnya, wafatnya Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Lagée lôn sampaikan beuklam, geutanyoe jeuet tapeuék beundera siteungoh tiang bak rumoh droe teuh maséng-maséng. Nyoe seumusti jih dipeurintahkan oleh ureuëng-ureuëng nyang meurasa meuntroe wali watée masa awai. Dan ureuëng-ureuëng keuluwarga wali, dan ureuëng-ureuëng nyang uroe nyoe geupeugah droe keu panglima. Nyoe seumusti jih geupeuék beundera siteungoh tiang u mandum seuluruh Aceh. Geupeuék, tapi peu kheueh na geupeuék lôn hana lôn teupeue. Pakon lôn teruskan haba di beungoh nyoe, karena lôn kalon meunurot informasi hana beundera nyang berkibar di nanggroe, di Aceh. Karena hana nyang serukan, hana nyang sampaikan, teuntée hanjeuet tapeusalah bansa Aceh. Hanjeuet tapeusalah, karena mandum rakyat nyoe ikot peumimpin. Ternyata memang di Aceh hana lom na peumimpin. Nyang na peujabat-peujabat RI di Aceh. Nyang na panglima nyang ka meunyeurah lam NKRI. Jadi hana akan lé diserukan persoalan-persoalan lagée nyoe. Seperti nyoe uroe besar, uroe besar bansa Aceh nyang harôh ditetapkan bak tanggai Juni. Tanggai 3 Juni. Nyan setiap tanggai rayeuk nyoe harôh dipeugöt undang-undang di Aceh. Karena geutanyoe memang han kon lé kon undang-undang Aceh, nyang na undang-undang Indonesia nyang dipeubeulaku. Nyoe nyang lôn peugah sabe-sabe. Karena gubernur memang RI, hana mungkin dia peugöt undang-undang nyang menyangkut 4 Desember, saboh uroe besar. Karena perjuangan memang ka meunyeurah lam NKRI. Jadi kemungkinan RI akan dilarang. Hanjeuet dak peugöt-peugöt lagée nyan. Ma pakon lôn, nyoe kon inisiatif kon. Nyoe kon berdasarkan dari dipeugöt undang-undang. Nyoe inisiatif geutanyoe sebagai bansa Aceh, takeunang na peristiwa-peristiwa di Aceh. Nyoe harôh takeunang, seumusti jih memang walaupun geutanyoe uroe nyoe bansa Aceh hana geuteupeue meunyeurah lam NKRI, ya ureuëng nyang panglima-panglima nyan harôh geupeugah bahwa geutanyoe hanjeuet tapeugöt undang-undang nyoe karena geutanyoe lam NKRI. Harôh geupeugah. Seumoga bansa Aceh bék salah cok tindakan. Pakon di lôn, lôn beurani lôn peugöt beundera di likot. Di likot lôn sebagai simbol, sebagai lambang perjuangan Aceh. Pakon? Karena saboh sisi nyoe hana lom dibi saboh ketegasan, penjelasan, aturan-aturan hanjeuet peuék beundera nyang kiban. Peu kheueh mandum rakyat hanjeuet peuék, peu kheueh peutinggi-peutinggi mantong nyang hanjeuet peuék, atau bak instansi-instansi pemerintahan RI di Aceh nyang hanjeuet peuék. Nyoe harôh na peunjelasan. Jadi na ureuëng peugah pakon droeneuh peuék bendera hana idrop. Man soe nyang ka idrop inoe peuék bendera? Gohlom na nyang idrop ureuëng peuék bendera. Ilôn hana lôn kibarkan bendera di luwa rumoh, hana lôn geret, hana tapeugah upacara. Nyan hana. Dan lôn hana lôn kibarkan bendera bak kantô-kantô peumeurintah. Karena nyan memang ranah pemerintahan nyang harus na undang-undang, harus na kebijakan. Meunyoe di luwa nyoe, nyoe kon bendera dilarang. Nyoe kan sebagai sejarah. Bendera alam sejarah nyan na bendera alam peudeueng, nyan sebagai bendera sejarah Kerajaan Aceh. Nyoe na bendera sejarah adalah bendera perjuangan untuk menuntut hak kemerdekaan. Jadi karena uroe nyoe mantong di cooling down, mantong ipeugah-peugah bendera, itu tapi laju. Hana meudaleh laju. Jadi masalah idrop hana idrop, nyan kan beuna aturan nyang membuat nyoe hanjeuet tapeuék atau hareuem bendera nyoe peuék. Nyan baru mungkin saja geutanyoe payah taseumiki nyoe tapeuék. Tapi nyoe gohlom na aturan-aturan melarang. Jadi lôn kira karena di dalam partai politik selalu dijadikan produk kepentingan politik. Nyan sabe lôn peugah. Jadi bék lôn neupeusalah pakon lôn hana idrop. Jadi nyoe sabe-sabe nyang teujadi. Watée tatamong lam TikTok, tatamong, geutanyoe tujuan tajak bi penerangan tentang persoalan Aceh. Jadi beuna ketegasan, beuna saboh kepastian bahwa persoalan Aceh uroe nyoe meunoe, meunoe, meunoe. Jadi oleh kedua belah pihak harus menyampaikan bak bansa Aceh. Jadi lôn cok poin nyan hana sampaikan. Arti jih geutanyoe tasampaikan di geutanyoe menurut pengetahuan geutanyoe bahwa nyan MoU Helsinki adalah saboh surat ka ipeutalo prang. Nyan saboh surat ka meunyeurah. Nyan saboh surat berarti hana lé meununtut merdeka, berarti ka lam NKRI. Nyan lôn harôh lôn peugah karena nyang lôn teupeue meunan. Harôh lôn peugah nyan. Peue alasan? Lôn peugah alasan. Alasan jih bahwa peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe u mandum keubijakan huköm Indonesia. Pangdam berarti konstitusi negara Indonesia. Sabe nyan lôn peugah. Polda berarti nyan konstitusi dari Polri. Dari kebijakan turunan Polri. Polri nyan Polisi Republik Indonesia. Jadi Polda nyan adalah polisi daerah yang turunannya dari Polri. Jadi mandum ata Indonesia. Lheueh nyan na hakim, jaksa, penegakan hukum, pengambil yudikatif, istilah lam hukum nyan yudikatif. Jadi mandum Indonesia. Jadi nyang Aceh lam perjuangan Aceh Merdeka toh hana lé, bendera hana lé, hana kibarkan. Peue lom, beudé nyang pernah menjadi simbol perjuangan hana lé, ka ikoh-koh. Peue lom, teuntra nyang peugah TNA, TNA GAM, TNA inong nyan hana lé, ka dibubarkan. Kon nyan nyang lôn peugah sabe. Lheueh nyan peue lom, sistem pemerintah di pengasingan nyang geupeugöt di wali negara Hasan di Tiro hana lé. Kon nyan lôn peugah. Dan geutanyoe hak untuk menjelaskan nyan. Jadi bék jiyue drop lôn, lôn hak lôn bi penjelasan. Semoga bék terjadi pembodohan dan pembohongan. Bék ipeungeut-peungeut rakyat, peugah lagée na. Nyan nyang tainginkan. Ternyata hana ipeugah. Nyang dimuhim bak ureuëng nyoe tapeuduek partai politik, semoga tanyoe beujeuet takuasai parlemen tanyoe dan beujeuet talanjutkan perjuangan Aceh Merdeka lewat parlemen nyan. Nyan dipeugah. Padahai parlemen nyan adalah parlemen sambungan produk daripada Indonesia. Jadi sinan hanjeuet membuat undang-undang yang bertabrakan dengan Undang-Undang 1945. Nyan hana mungkin. Diikat gaki, ikat badan inan, hai jok lé gaji di inan. Jadi nyoe nyang harôh lôn bi pencerahan, lôn bi edukasi kepada bansa Aceh. Di mana saya harus ditangkap? Seharusnya memang harus dibayar. Saya memberi satu edukasi. Ini harusnya ada wang-wang dari peukheun rehabilitasi daripada di Aceh. Tapi kita hana tagunakan nyan, karena geutanyoe adalah independen. Independen geutanyoe mantong di dalam garis perjuangan. Ingin menyatakan sikap sebagai bangsa yang merdeka di tanoh jih. Hana dengan bentuk-bentuk kekerasan. Ha, nyoe nyang beudôh syedara lôn Teungku Sukriyadi nyoe, cuman takeunang mantong, sambil lôn duek-duek, sambil lôn jieb kupi, lôn meurukok, Sukriyadi tamong laju nyang jeuet diskusi-diskusi, nyang jeuet tameuturi-turi, meuturi-turi. Jadi lôn teruskan nyoe bendera siteungoh tiang. Ha, poh duek ka. Poh 10.30 rupanya ka. Poh 10.30. Ha, jadi, pakon kemudian lôn hana pri-pri, kubi saboh ruweueng watée tiep uroe Tuhan untuk memberi edukasi tentang persoalan Aceh. Jadi nyan keuh tujuan semoga bansa Aceh bék ipeubangai sabe-sabe lé ureuëng-ureuëng nyang ka cok mangat di dalam MoU Helsinki. Jadi uroe nyoe adalah uroe takeunang wafatnya diplomator dan pelopor revolusioner, deklarator perjuangan Aceh Merdeka. Nyoe geutanyoe tapeukheun sambil tameudoa dan keunang kepada para syuhada al-syahid nyang ka geutinggai geutanyoe dalam geubela perjuangan nyan. Tapi mangat-mangat oleh Peuti Muzakir Manaf, apa si Kama, ya, keunan beuradak si Kama, ya Ayub, soe lom si Darul Jeunieb, soe lom nyang na, nyang awak-awak nyan lah dum uroe nyoe nyang cok-cok mangat di tim tega-tega jih dijak koh beudé teuntra, ya awak nyan nyang meuseunang-seunang. Tega-tega jih jak peububarkan teuntra beujeuet masyarakat biasa, seumoga awak nyan bék na lé peurlawanan. Lheueh nyan dijak peungeuet lom. Nyoe nyang geutanyoe harôh tabangkét, seumoga bék teujadi peubodohan publik, peubohongan publik. Jadi lôn beudôh untuk lôn peutrang peusoalan nyan. Masalah bansa Aceh han geuteurimong ateueh tipée-tipée awak nyan, nyan kon hak bansa Aceh. Hak geutanyoe mandum, lôn punya hak inan, lôn han lôn teurimong. Jak tipée, karena geutanyoe na di lam peujuangan. Ureuëng laén jiteurimong umpama jih. Ha, nyan teuseurah ureuëng laén. Ha, berarti geutanyoe sinoe keuh, nyang lôn sampaikan sabe-sabe, bahwa peujuangan nyoe ketika dikhianati oleh soe mantong, baik nyan keuluwarga wali keudroe geuh maupun didikan wali keudroe geuh, berarti geutanyoe nyang geudidik wali nyang laén hana takhianati bangkét lom. Jadi kan hana mandum didikan wali mengkhianati wali, hana mandum keuluwarga wali mengkhianati wali. Jadi geutanyoe uroe nyoe meurasa bansa Aceh, ya bangkét. Jadi geutanyoe masa lalu, ya jeuet keu seujarah. Masa inoe, berarti peue nyang tarasakan. Masa nyang akan datang, nyan harapan geutanyoe. Peue harapan tanyoe? Peue lagée nyoe, lagée nyoe aju? Teuntée nyoe teugantung darah. Nyoe teugantung tanggong jaweueb seujarah. Nyoe teugantung. Oh, nyang hana meurasa darah Aceh sebagai bansa nyang han tem jeuet keu bansa lamiet, teuntée nyoe akan geupeujuang lom. Meunyoe nyang ka siab jeuet keu lamiet, nyan cit ka han tem lé. Galak geuh kondisi lagée nyoe memang. Peue mantong ka jeuet meunoe. Nyoe keuh dua boh peusoalan nyang lôn peugah, solusi jih adalah revolusi. Ha, dua boh peusoalan, solusi jih revolusi. Ha, jadi nyang keuh keumbali Ilyas Tiro, Elang Putih, Ispani Adani, nyoe adalah sebagai bukti geutanyoe tatarék bendera siteungoh tiang untuk tahormati Allahyarham Teungku Hasan di Tiro sebagai diplomator dan revolusioner Aceh Merdeka nyang ka geupeubleut mata geutanyoe, nyang ka geupeubleut pikeran geutanyoe, geutanyoe nyoe adalah saboh bansa nyang rayeuk, nyang manyang, bék jeuet keu bansa lamiet dimiyueb gob. Teunyata uroe nyoe tega-tega jih si peungkhianat jak peurheuet marwah bansa Aceh. Nyoe lôn hana lôn teurimong. Jadi keutika lôn hana lôn teurimong, lôn sampaikan, teunyata luwa dan dalam bansa Aceh hana geuteurimong. Tapi nyang jeuet keu peusoalan, watée hana geuteurimong, ka keuh maséng-maséng lam rumoh hana geuteurimong, maka lôn bi lah saboh solusi, jak meunyoe hana tateurimong dalam beuntuk revolusi. Nyan nyang lôn peugah sabe. Meunyoe droeneuh hana neuteurimong, jak tasampaikan saban-saban untuk tameusaboh mandum bansa Aceh, untuk tanyatakan sikap geutanyoe hana tateurimong ateueh peungkhianatan. Lheueh hana tateurimong, geutanyoe bék tapiléh lé, peuti partai-partai nyan adalah sebagai undang-undang atau yang melahirkan sistem pengkhianatan yang mengikat hanjeuet lé tateubiet tanyoe. Akhé jih mencetak regenerasi pengkhianat. Kon mencetak regenerasi pejuang lom, hana, pengkhianat. Karena di dalam partai nyan adalah tunduk kepada NKRI. Karena partai nyan sabe lôn peugah membuat produk yang menjadi satu kekuatan stabilitas negara NKRI di Aceh. Hanjeuet mengganggu. Jadi, nyoe lôn terangkan pakon bék yahim. Ipeugah deungon na partai lokal tu jeuet tacok merdeka, jeuet tabuka referendum, jeuet segala hana. Karena awaknyan tetap dikontrol, nyoe cara pengawasan nasional peugah. Awaknyan dikontrol dengan na Mendagri. Mendagri nyan akan langsung meuwasi ketua DPRA. Ketua DPRA nyoe harus na laporan nyan tiep mingguan, harus na laporan peue perkembangan undang-undang yang dibuat dan peue rancangan undang-undang yang dibuat. Nyan harus dilapor, harus dilapor, ya. Jadi, uroe nyoe ketika DPRA keuneuk jak peugöt referendum, awai dopeue, hanjeuet peugöt. Karena memang nyan kon tugaih awaknyan. Tugaih awak DPRA, DPRK membuat undang-undang. Undang-undang yang menyangkut kepentingan aturan di daerah. Dan dalam membuat undang-undang nyan harus mengeluarkan dilée draft peue nyang tapeugöt. Nyan harus lakée persetujuan bak Mendagri lé. Nyan harus peugöt lé. Jadi, meunyoe ternyata iteubiet draft yang bertentangan dengan peue nyang ka dikirim draft leubeh awai, nyan disaôh aju. Disaôh aju. Jadi, maka jih, peuti si phon Yahya, watée phon gohlom jeuet keu ketua DPRA, garang that lam peue kheun, lam ruangan nyan. Oh, tanyoe referendum keu nyan darah syuhada ka mengalir. Geutanyoe harus peuék bendera, harus hargai nyoe lahé membuat na partai nyoe karena na darah syuhada. Ka meunan klik-klik. Mang lôn harus lôn peugah, nyan lahé partai nyan adalah kon lahé karena perjuangan. Nyan karena lahé partai nyan karena pengkhianatan. Dibri kompensasi karena ka item khianati perjuangan, dibri kompensasi, ibilah partai tempat awaknyan dimeuladang, tempat mita péng, tempat dipeugadôh ureuëng seumike merdeka. Nyan dipeugötlah partai. Jadi nyoe nyang harus neupaham di ureuëng droen. Jadi karena ureuëng nyoe hana muphom, lôn peutrang. Cuman menyangkut geutanyoe kiban, ya tergantung bak geutanyoe mandum, bék bak lôn sidroe. Meunyoe geutanyoe ingin peugah merdeka lom, berarti harus nyatakan sikap bersama. Harus tulak ilée partai-partai politik, bék piléh-piléh, ban takalon inoe rakyat Aceh hana lé piléh partai politik, nyan saboh sisi berarti bansa Aceh mantong menginginkan hak yang lain. Tapi meunyoe mantong takalon berkibar bendera partai dum jijeuet sagoe, nyan berarti indikasi jih bansa Aceh ka galak lam partai. Tapi hanjeuet takheun, karena nyang peudong, nyang peuék-peuék bendera nyan dum, ya orang partai lah. Paling dibayeue keu ureuëng hana keureuja, dibayeue rukok, dibayeue kupi. Kadang ureuëng aneuëk-aneuëk miet nyang hana geuteupeue sapeue, asai ka ijok kupi rukok, peuék bendera. Tapi lôn deungoe Iksan Pijai. Nah, jot. Untuk ta Nyan ka padub goe Teungku Isai lakée ék nyan. Göt Teungku Isai, pat droeneuh ék aju. Pak Nas, peue geupeugah Pak Nas, seperti pengkhianat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teungku Iksan. Jadi, uroe nyoe terkait peue pembahasan jih, Bang? Hana, nyoe lôn duek-duek, lôn keunang tanggai wafatnya Allahyarham Teungku Hasan di Tiro bak tanggai 3 Juni. Nyan, teungoh bendera singoh tiang. Ha. Kiban, peue neutamong, peue na nyang keuneuk peugah? Teungku Iksan, silakan. Peue nyang jeuet neupeugah? Ka geubit nyan. Balée Teungku Iksan. Nyang laén aci tamong, terima kasih Teungku Iksan. Nyang ka neutamong siat mantong. Oh, nyang laén, soe nyang na mental untuk berdiskusi, untuk peuleumah wajah droe, bék lam seupôt. Nyoe na meuseujih kadang-kadang geupeugah haba enteuk macam-macam di luwa, di likot geutanyoe. Pakon lôn peugöt siaran, apabila na masalah ngon pribadi lôn, ureuëng droe jeuet neutamong laju, karena lôn teurimong mandum. Na nyang hana paih lam pikeran, jeuet neuteumanyong laju. Nyan tujuan lôn peugöt siaran langsung tiep uroe. Na cit kalon awaknyan na item peugöt, na item dialog ngon masyarakat. Na item, karena awaknyan memang ka hana lé bahan jawaban awaknyan. Karena hai jeuet peugah di him meunoe, peulaku meudeh. Jadi meunyoe tanyoe lagée na tapeugah. Geutanyoe hana meurasa tajak peungeut bansa, tapeugah lagée na. Tampil tiep uroe Tuhan. Awaknyan na cit kalon Teungku Iksan. Na jak bi penjelasan-penjelasan tentang Aceh secara publik hana. Nyang na di bak anggota awaknyan nyan disom-som jipeugah lam gampông. Nyan nyang na. Jipeugah, peugah nyan. Dia tetap merdeka. Geutanyoe nyoe han jeuet han, nyan tetap merdeka. Cuman nyoe politik. Nyan bahasa jih. Awaknyan meuseunang-seunang ju, ureuëng jipeungeut ka kheueh. Kadang-kadang ureuëng di Aceh tu karena fanatik buta, kira ka beutôi, bah hana, mungkin le ureuëng hana geujak saho, di rumoh keudroe dan lam sagoe-sagoe meunan kan. Jadi le nyang hana geuteupeue sapeue. Maka lôn peugah beuna lhée boh karakter. Geutanyoe ka dunia nyoe ka teknologi, beutamiliki lhée boh karakter lôn peugah. Karakter bansa nyang harôh tateupeue tu saboh bansa nyang lagée wali Allahyarham peutamong dalam jiwa raga, hanjeuet kompromi dah, nyan saboh bansa rayeuk. Kita punya aturan udeb, punya undang-undang udeb, dan seterusnya, punya negara udeb, nyan saboh bansa. Lé nyan karena geutanyoe uroe nyoe bansa Aceh nyoe kedaulatan hana lé, berarti Aceh ka lam NKRI, berarti beutateupeue droe teuh cit. Geutanyoe nyoe keuh bansa nyang disebut nasional Indonesia di Aceh. Karena meunyoe nyoe hana tem akui, berarti ban hana neukui nyan, sementara na KTP, na administrasi, na keuchik peureulée bak keuchik, jak bak keuchik peureulée tanda tangan keuchik, nyan dianggap tu munafék. Jadi nyan geutanyoe kheun lok leugong. Jadi nyang masalah nyan harôh taakui. Polda, watée na masalah, tajak Polda, tajak bak Polres, tajak bak Polsek. Hana tajak bak negara Aceh, nyan kheun lôn peugah nyan harôh taakui lé. Meunyoe nyan ka taakui, ka tatuoh. Toh nyang melanggar hukum, toh nyang hana melanggar hukum, toh nyang hanjeuet dijerat, nyan ka tateupeue berarti. Meunyoe nyan hana tapike, maka mudah that. Pham-phum tateunak gob, pham-phum taancam gob, ka lé drop. Lé peusalah lé. Ya kan? Nyang dua. Lé nyan kita beutateupeue bansa, kita saboh bansa nyang meusambong ngon bansa dunia. Berarti tanyoe nyoe udeb kon di Aceh tok. Berarti na di luwa Aceh, na di Eropa, na di Amerika, na di Australia, na di Malaysia. Nyoe beutateupeue. Meunyoe nyan hana teupeue, iteubiet ulée tu ortodok, sempit. Hana tatuoh beda-bedakan. Nyan sabe ka lôn bi cara beuseumiké. Pakon lôn tanom nyan, seumoga bansa Aceh bék korban sia-sia, bék konyol. Bék maté konyol, bék itimbak konyol. Nyoe peureulée peundidikan-peundidikan nyoe. Nyoe tujuan lôn tiep uroe lôn buka, nyoe kon edukasi free. Karena lôn le watée. Karena lôn hana lôn keureuja. Hana lôn keureuja meuikat ngon gob. Nyan dari jameun ubit lôn hantom lôn keureuja. Karena lôn tanom jiwa raga lôn bansa Aceh. Bah hana meuikat takeureuja. Nyan hak keumeurdekaan droe teuh tagunakan. Jadi akhé jih, le watée jeuet tapeugah haba, jeuet tabi sharing-sharing. Jadi lagée nyan Teungku Isan Shan, Pijai, Marzuki Isa, bunoe panéh nyang ka lôn peugah, nyang keu lagée nyan, seumoga ureuëng droe neucok peran kompanye revolusi. Sambil takeunang para al-syahid, panglima-panglima nyang ka geutinggai geutanyoe, takompanye kiban cara beugom lé sigoe nyang partai-partai lokal nyan, al-khusus partai PA nyan beugom lé sigoe. Beutôi-beutôi hana sagai lé sapeue-sapeue nan, baru awak nyan akan teuingat keumbali keupada teuntra-teuntra nyang disia-siakan. Karena peue? Kadang-kadang nyang tamong lam partai kon mandum ureuëng nyang na lam ideologi Aceh Merdeka memang. Atau ureuëng nyang memang awai lam ideologi Aceh Merdeka, ban ka tamong lam partai, hanjeuet lé gunakan ideologi Aceh Merdeka, nyang jeuet digunakan ideologi NKRI. Memang lagée nyan, cuma dipeungeut bak droe-droe nyoe bahwa nyoe partai nyoe partai peujuang, nyoe partai nyoe lahé dari darah syuhada. Nyang ipeugah bak droe. Padahai mubalek ipeugah haba. Nyan adalah partai lahé dari dipeungeut teuntra-teuntra. Nyan partai lahé dari dikhianati Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Nyan lahé dari, peue kheun, dimeunyeurah. Nyan lahé dari dikoh-koh beudé. Nyan lahé dari peububarkan teuntra. Nyan keuh lahé partai PA phon. Phon. Baru meuikot nyang laén. Maka lôn peugah nyan sumber masalah inan. Jadi bék nyang sumber habéh tapeugah. Nyoe hana tapeugah soe peubuet masalah, meukeunong keu ureuëng-ureuëng hana peubuet masalah. Nah, teuntée sumber masalah jih bak MoU Helsinki. Nyan sabe lôn peugah. Lheueh nyan bak seperti gerombolan Malik. Awaknyan dimeuseunang-seunang keudroe, hana lagée hana keujadian sapeue. Ha, ban ijak duek ijok geudong ubé raya, sinan ka jeuet keu geudong mafia. Inan ka jeuet jak peusaho péng-péng dari investasi soe tamong jak keunan ilée. Cok péng, lehoi bah na dudoe. Ya kan? Ha, lheueh nyan inoe dari sidroe Malik ka jak gantoe jeuet keu wali nanggroe. Contoh nyan wali negara lah. Nyan meutoh-meutoh ipeugah bak gob. Ha, seubeutôi jih wali negara nyan hanjeuet digantoe ngon jih umpama jih. Ya wali, Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Ha, walaupun gobnyan hana lé, berarti meunyoe memang harôh gantoe nyang laén, harôh na peumilihan. Nyoe hana, dikudeta keuh. Nyang lôn maksud dikudeta nyan antara laén. Nyan dikudeta, si Malik Mahmud nyan dikudeta, nyan keuh maksud nyang lôn peugah. Nyoe na cit bayangkan. Gohlom sapeue-sapeue ka jeuet jak gantoe keudroe jih si Muzakir Manaf jeuet keu waki. Nyan ureuëng keuneuk maté. Ka keok, ka peue kheun, ka bungkôk. Ka jak peusiapkan si Muzakir Manaf. Maka lôn peugah, Malik dan Muzakir Manaf nyan adalah mafia teungik nyang paleng bahaya di Aceh. Meunyoe awaknyan mantong na, peue udeb mantong udeb, nyoe lagée nyoe kondisi Aceh. Nyang hireuen lôn pakon teumakot. Nyoe hireuen that lôn. Pakon teumakot hana jeuet tampil mandum bansa Aceh untuk digulung keudeh awaknyan. Pakon? Nyoe nyang lôn, nyang buat lôn hana pri-pri lôn peugah haba nyoe, seumoga lôn peubeurani bansa Aceh. Bék teumakot. Geutanyoe bansa nyang hana teumakot tapeugah, tapi teunyata teumakot. Bansa nyang hana bangai, teunyata bangai teuh inoe, ipeubangai. Ha, nyan Teungku Ali Maulana. Jadi, taduek i luwa jeuet tameurukok, ipeugah han meurukok. Iban cara Teungku Ali, ipeugah bék neumeurukok-meurukok watée na live. Nyoe lôn ka hak asasi lôn ka ikoh cut. Sinoe kan jeuet tameurukok, ban. Oh, atau di dalam tameurukok, tabarukok, alah. Kadang-kadang pih. Oh, kong lagèe mana? Neutamong droe lé sigoe keunoe. Nan neuoh, nan neuoh tamong. Nyang ureueng kamoe di Australia nyan Teungku Ali. Nyan pih ka ulèe Aceh Merdeka. Tapi, mana beugöt? Asai ka na rukok balut, ya, rukok balut. Ha, rukok balut, Teungku Ali. Ha. Jadi, nyang keu lagèe nyan Teungku Marzuki Isa. Jadi, iban lôn keuneuk peugah. Ilèe lôn cok kupi, ya. Nyan ban teungku-teungku meutuah. Jadi, Teungku Ali Maulana salah sidroe tokoh di Australia nyang ka geuwoe cit saban ka OPD inoe u Sanggeue na, ka meutimpan di Sanggeue. Na jak lé saho, asai ka na rukok balut sibak ka jeuet, na kupi sikhan. Nyan ban ka keuhidupan taudép lam nanggroe nyang tapeugah kaya raya, sumber alam, na timah, na méuh, na minyeuk, na nikel, na uranium, macam na nanggroe teuh. Hana nanggroe nyang leungkap keukayaan alam lagèe di Aceh. Nyan jeuet na seutôt ban seuluruh dunia. Jeuet na seutôt nyan. Hana, uma na nyang tamong. Ali Maulana nyan bèrèh. Jeuet lagèe tamong. Oh, Mo Krung from Amerika. How are you, Mo Krung? Nyoe salah sidroe keluarga besar dari Hello. I'm appreciate to Mo Krung, this big family from Teungku Abdullah Krung Seumideuen. Nyoe Mo Krung nyang di Amerika, keluarga besar gobnyan nyang aktif fokus melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka Seunambeu. Nyoe keuh Mo Krung, Teungku Ali. Na neuteupeue keluarga Mo Krung, Teungku Ali, nyang di Amerika? Peunah acara. Ka peunah acara. Nyan lôn tanyong keluarga besar Mo Krung, Mo Krung, Krung Seumideuen nyang di Amerika, na neuturi. Ka Teungku Lah Krung, Bang Ruri, rumoh-rumoh Aceh, ka mita dua, ka masa Pidie, ya. Jadi hanya ni, lebih kurang, ya. Nyang keuh, nyoe na aneuk gobnyan nyang tulisan Mo Krung. Nyang ka say hello sigoe. Terus semangat lé. Neupeugah Teungku Ali Maulana nyang mita rumoh sampai trok keudeh u Plumpang Baru tu kan. Ha. Ka jiyue tamong Mo Krung lé sigoe. Teungku Fajri, how are you? What are you doing? I'm working and are you busy? Ya, hai. Beungoh-beungoh ya, penting ya, nyang penting. Ya, ilôn watèe kuingat kah, payah kumita rukok-rukok nyoe cit. Nyoe untuk beukeun muphom ngon rakan-rakan lôn Teungku beuh. Jadi, sambil lôn walaupun muphom barangkasoe jeuet, teutap masalah Aceh. Peugah haba. Lôn hana muayang Teungku, lôn fokus. Tapi, kita tetap sahabat, rakan, walaupun beda-beda peue nyang geupeubuet dinoe, geutanyoe tetap tasambong mandum. Jadi, geutanyoe hana fanatik. Geutanyoe, peue kheun, hana sempit, hana ortodok. Jadi, itu hana tabangun kebencian, permusuhan dengan beurangkasoe. Apalagi rakan tu nyang na lam saboh perjuangan. Jadi, kiban pendapat nyoe neusi hello Teungku Maulana, kon jeuet neubaca nyan. Na Benny Gurhan, na Mokrum, peue na keuneuk peugah. Nyoe lôn jok meurukok, jok meurukok Teungku Maulana. Ya, hana meurukok, padahai na koma. Tapi meurukok. Lain dikatakan, meulam perjuangan tibak rukok tu, ini apa, tak buku, ho? Nyoe ilôn baru teukhém Teungku-teungku meutuah lôn lakèe meu'ah, saya ka muphom rakan. Karena jadi bunoe nyang peureulèe lôn peugah. Jadi ureueng pat droe watèe kamoe muprang. Teuntèe na ureueng nyang turi, na ureueng hana turi. Jadi meunyoe nyoe saboh perjuangan, geutanyoe na saboh kem, na saboh teumpat, teuntèe pasti taturi meunyoe meusapat watèe nyan. Na ureueng nyang hana meusapat, ya hana taturi. Bèk taturi jai that-that ureueng. Karena watèe masa konflik nyan hana tatuléh. Geutanyoe nyoe GAM, geutanyoe nyoe Aceh, hana tatuléh bak tala. Karena masa nyan hanjeuet. Baru na ureueng peuleumah-peuleumah beudé, watèe ka damé memang. Watèe ka damé, foto keunoe, foto keudéh kan, jak seurah seunjata. Ka jeuet. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Ha, jadi, nyoe lôn jok watèe keu droen ku, Teungku Ali, Teungku Ali Maulana, peugah haba peue-peue nyang galak aju. Asai beutôi-beutôi ateueh haba nyang jeuet keu sebagai pedoman rakan. Lanjut. Saleuem lôn lé keu Teungku Lah Krueng. Ka trép hana beusu nyang keunoe awak peue kan? Awak daerah Amerika. Dan keu aneuk gobnyan, aneuk gobnyan nyang aktif uroe nyoe, bahasa Inggris agak, aneuk agam. Peugah lôn na sajan Pak Dewan tadi, Teungku Muhammad Nur nyang meudampingi nyan, dan sampai culik nyan, sabab nyan salah sidroe dewan nyang mantong vokal lam dewan. Nyang laén kai teungoh-teungoh tu. Ya. Beungoh, meunyoe beungoh pih hana tateupeue peugah hai Teungku Syekh, cuma taikuti mantong lah, sabab Peue peureulèe peugah uroe nyoe, harôh tapeutrang ilèe peusoalan Aceh. Nyang ka lheueh lôn peutrang, alhamdulillah, meugok-gok donya ka geuteupeue peusoalan toh nyang salah, toh nyang beutôi. Tinggai dinoe, nyang salah meunurot ideologi Aceh Merdeka, bèk lé tajalankan, tinggai nyan toh. Ha. Jadi, kemudian tapeugötlah ide revolusi, kampanye revolusi. Jadi, kampanye revolusi nyoe bak sumber masalah. Yang membuat masalah paling rayeuk di Aceh uroe nyoe dengan lahirnya partai, partai PA al-khusus. Nyan keuh persoalan yang paling rayeuk. Jadi, uroe nyoe meunyoe peureulèe tapeukeumbalikan perjuangan, berarti harus tinggalkan nyan dilèe. Karena di awaknyan sabe peugah nyan partai PA, partai pejuang, partai darah syuhada. Nah, makanya nyan partai nyan sesungguhnya partai pengkhianatan ideologi Aceh Merdeka. Nyan partai nyang penghancur ideologi Aceh Merdeka. Nyan nyang harôh tabalek. Deungon nyan ka jiteupeue oleh bansa Aceh, hana peue nyang meuhabéh-habéh inan. Jadi, soe-soe nyang beurangkasoe peubuet dan bela ateueh keusalahan, nyan leubeh zalém nyang peugöt salah. Nyan leubeh zalém nyang peugöt salah. Jadi, uroe nyoe peugöt kampanye nyan, semoga bansa Aceh bangkit kembali di dalam perjuangan. Nah, jadi uroe nyoe bak tanggai 3 Juni Teungku Maulana, nyan uroe beuet, uroe meuninggai Allahyarham Teungku Hasan di Tiro sebagai pelopor, pelopor gerakan Aceh Merdeka, sebagai deklarator perjuangan Aceh Merdeka. Dan selama 1976 2005, keureubeuen bansa ploh ribèe. Na nyang saboh peundapat ratusan ribèe, tahitung dari tsunami. Bayangkan padubna keureubeuen bansa Aceh, uroe nyoe mangat-mangat ureueng-ureueng nyang lam geuchik wali keudroe, seperti si Doktor Jenny nyan, ha? Si, apa kheun, si Malik, seperti, apa kheun nyan Bakir Abdullah, dan rakan. Ka 50 nyan, nyang sidroe ureueng geutanyoe saban-saban di Australia, Teungku Nurdin, nyang ka almarhum lah. Tapeumeu'ah ureueng-ureueng ka almarhum, tapeumeu'ah, tapeumeu'ah. Jadi nyang tinggai nyan harôh lakèe tanggung jaweueb. Ha, maka takeunang bak uroe nyoe, bak 3 Juni nyoe, wafeuetnya deklamator nyan, deklarator nyan, seumoga peue nyang ka keureubeuen bansa 30 ribèe nyoe bèk tapuwoe keusalahan bak gobnyan. Ha, karena gobnyan beujuang na baiat, tuboh ulôn, hareuta ulôn, nyawöng ulôn, takeureubeuen keupada peujuangan. Jadi bèk tapeusalah Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Nyan sumpah tanyoe demi tabela tu. Tiba-tiba mangat-mangat seperti gerombolan Malik, jak khianati peujuangan, jak cok mangat. Nyoe nyang jeuet keu peusoalan. Ha, jadi meunan Teungku Wali. Nyang sabe lôn kampanye. Alhamdulillah lôn kalon baik di Pidie pat mantong hana lé peuék bendera partai na. Hana lé peuék bendera partai PA. Tapi nyang na lôn kalon mantong PNA, PNA sang inan na. Nyang na padub lôn kalon. Peu keuh ka meualih keunan. Ureueng hana datong, tapi bagi lôn nyan hak bansa Aceh, nyang penting u mandum partai uroe nyoe tôb. Hana jak piléh-piléh lé uroe nyoe. Nyang khusus jih partai PA sambil lôn ulang-ulang. Nyan lé beuleumah beucok kursi dari rumoh iduek bak binéh jalan. Beupungo. Cok pen, beupungo. Na cara? Hana piep rukok balut lé, ubek na piep rukok balut. Mita di lah, udi bak krueng di. Kuat anu-anu di. Kunci rukok balut ina bak partai. Oh, ka Teungku Fajri hana watèe tamong. Bah kalon ureueng di Amerika sigoe di bansa Aceh. Jadi, uroe nyoe pakon lôn peutamong lhèe boh pilar lam jiwa bansa Aceh. Bansa Aceh nyoe beuna karakter saboh bansa. Nyan hana jeuet jiplueng. Barangkapat jeuet takeureuja. Karakter saboh bansa nyoe hana jeuet peugadôh. Toh bansa Aceh nyang lagèe Wali sampaikan, saboh bansa, peue kheun, superiority complex, bansa nyang maruah, nyang martabat. Nyan bansa Aceh, setara, seujajar ngon bansa donya. Nyan hana jeuet peugadôh. Meunyoe nyoe ka tapeugadôh, ka jeuet bansa lamiet. Nyan saboh nyang hana jeuet peugadôh. Barangkapat jeuet taduek teuh. Dan nyang keudua, beutateupeue droe teuh, uroe nyoe Aceh nyoe Indonesia. Cok di Indonesia, tajok Indonesia. Nyoe beutateupeue. Ha, nyan mandum di Aceh nyan Polda, Pangdam, mandum-mandum jajaran nyan Indonesia. Nyan harôh tapahami. Deungon ka tapahami nyan, berarti geutanyoe ka tatu'oh posisikan droe teuh di dalam perjuangan. Nyan harôh paham lé Teungku Maulana. Berarti ka dua boh pilar. Nyang saboh teuk adalah beutateupeue bansa Aceh nyoe saboh bansa donya nyang memang dari jameun indatu tanyoe hubungan ngon internasional, ngon Turki, ngon Belanda, ngon Amerika, walaupun kemudian dilawan tanyoe, lé Belanda dilawan tanyoe, meunan cit Portugis. Nyan mandum tanyoe bansa, tanyoe pernah meuikat ngon bansa donya, Arab, Turki, nyan tanyoe mandum pernah. Nyan jadikan pilar nyang keulhèe. Meunyoe nyan ka tateupeue droe teuh, berarti geutanyoe beutateupeue hubungan nyoe peureulèe, bèk taciptakan permusuhan ngon gob. Nyoe peureulèe na dukungan, nyoe peureulèe na pengakuan. Karena pakon? Aceh uroe nyoe di dalam NKRI. Nyoe geutanyoe peureulèe tateupeue. Teuntèe na cara diatur oleh undang-undang Teungku Maulana. Diatur undang-undang internasional, diatur undang-undang nyang na bak Indonesia sekalipun. Di sinan nyang diamanahkan nyang bèk melakukan kekerasan. Nyan diamanahkan dalam setiap undang-undang dunia sekalipun. Karena dunia pun anti kekerasan. Oh, na lagoe muprang, nyan ka mempertahankan antara negara ngon negara. Nyan ka mempertahankan lagèe Ukraina ngon Rusia. Nyan dia nyang ka prang geukheun mempertahankan antara negara-negara. Nyan harus menggunakan alat-alat perang canggih. Nyan pun na nyang boleh, na nyang hana boleh. Karena nyan ka menyangkut dengan mempertahankan keutuhan negara masing-masing. Meunyoe geutanyoe, nanggroe tu ka tajok keu Indonesia bulat-bulat. Lheueh nyan peureulèe tacok keumbali. Nyoe nyang peureulèe geutanyoe tapahami lé, lhèe boh pilar, lhèe boh karakter, karakter, lhèe boh karakter. Iskandar, cara payah tanyong bak Teungku Ali, nyang gaya Teungku Iskandar bukan. Nyan soe Teungku Iskandar, nyan Teungku Bukhari Lim lom. Nyan jaweueb Teungku Maulana, nyoe 3 jeuem taduek teuh. Uroe nyoe 3 jeuem taduek. Poh 11 rapok, poh 1 tu. Ulôn seumayang keu poh 12. Inoe poh 1. Oh, jaweueb, payah lôn jaweueb atawa droeneuh jaweueb? Ka jaweueb. Iskandar peugah, cara payah tanyong bak Teungku Ali. Ha, droe keuh lah jaweueb. Hai, bak lôn pane na cara lom. Jadi meunoe Teungku kan. Tanyoe jeulaih, komitmen geutanyoe jeulaih. Di saat geutanyoe nyang atas namakan ureueng Australia, perjuangan nyang tanyoe mé di Australia, watèe saat ingat teken MoU Helsinki jeulaih, hana tatueng dan nyang ka dipeungeuet jeulaih. Allah Akbar, nyan ka peugah beutôi. Ha, peugah bri teupeue dan inoe dunia. Meunyoe barokon tapeugah ata nyan, nyan ata nyan ka sering that takompanye barokon watèe saat nyan woe keunoe. Tapi banmandum bansa Aceh han dipatéh, dipeugah ka lheueh geutanyoe. Ka dipeugah watèe saat tapeugah nyan, ka dipeugah geutanyoe MP, peue MP, oh, mam tateupeue pih. Ya. Tapi dia kan bicara ateunan perjuangan nyang taeu deungon kasat mata geutanyoe. Itu MoU Helsinki adalah salah saboh perjanjian nyang geutanyoe ka ditipèe, ya. Watèe tahan, watèe nyang tajelaskan han dipatéh, tapi inoe ka dirasa. Ya, maka jih kadang-kadang watèe saat inoe ka dirasa, ya, ka tarasakan sama-sama. Sabab awai kan han dipatéh. Inoe untuk tapeuglah adanya memang ka susah. Maka jih kadang-kadang ilôn hai Teungku galak nonton-nonton mantong keudroe lagèe nyoe. Ya, kian. Singkat kata jih. Mang kiban inoe, setelah lôn hana pri-pri kubi penerangan penjelasan, nyan kiban respon masyarakat di dalam masyarakat dum? Hai, meunyoe bagi lôn secara pribadi, Teungku Syeki, the best, the best of to the leader. Ha, ya tu. Sidroe pemimpin yang bagi lôn sangat, sangat hebat. Karena apa? Sangat berani menerangkan apa yang akan terjadi ateueh rhueng donya nyoe, rhueng bumoe Aceh nyoe. Man ilôn cuman yang bisa hanya menjelaskan siapa Teungku Syeki itu. Karena le that ureueng nyang soe Syeki nyan, pat jih barokon. Peue jih bin, atau pih di Pedara lé bin, atau pih di Bayeue lé bin. Ilôn ka sabe lôn jelaskan, nyang teupeu Teungku Syeki nyan lôn. Nyang turi Teungku Syeki nyan lôn. Nyang teupeu ideologi Teungku Syeki lôn. Teungku Syeki nyan meu ideologi hana dua. Nyan lôn peugah bak rakan-rakan lapangan. Dan kon ateueh peurintah, hana peurintah dari pusat. Hana, nyang hana dalam nyang tapeugah-peugah nyan bin atau pih makhluk alus lainnya. Nyan nyang ilôn jelaskan, Teungku. Cuman dipunyum-punyum keudroe. Nyang nan manusia tetap tidak luput dari kesilapan dan selalu punya kebutuhan. Itu pun jadi masalah yang kadang-kadang minta belanja keudroe. Itu terserah, yang kan di luar perjuangan. Memang tu yang peureulèe. Tu banyak geutanyoe di miyeukheun watèe lôn jak sikula jameun, hai Teungku Syekh. Watèe lôn jak sikula SD, watèe SD na, SMP dah, watèe lé sabar aku ucu. Saya korban. Di mana bumi langit dipijak, di situ langit, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Ka meunan. Jadi, Teungku Syekh, geupeugah haba inoe tidak melanggar hukum. Apabila ingin geupeugah haba geujak lawan nyata-nyata, geujak peugah, ya Indonesia yang harus beutôi, merah putihnya harus teut, Jokowi harus bunuh. Nyang ka meuramah nyan. Nyan kan harus geupeugét cit, geupeugét cit hubungan-hubungan baik dengan penguasa. Sabab lagèe ban meunurot peugah, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Geutanyoe harus tapeugah menurut aturan hukum yang memang berlaku, harus taakui. Tanyoe nyoe mantong tamat péng Indonesia, paspor Indonesia. Gohlom na tamat paspor Aceh, péng Aceh. Ci tunyok sigoe teuh na péng Aceh. Nyang barô jeuet tapeugah masalah, kuat cok péng Indonesia lé, harus péng Aceh. Nyan jeuet. Nyoe mandum nyoe aturan-aturan Indonesia. Jelas lah, Teungku Syekh harus punya hubungan baik dengan awaknyan. Tapi tidak ada dalam sistem awaknyan. Nyang sampai lupa. Luar biasa. Joh, Cik Herman. Semangat bèk kendu. Lôn hanya kita yang ingin jelaskan. Masalah até mungkin semua orang tahu. Yang masalah até ureueng hana tahu. Tapi nyoe nyang lôn sejarah lahé. Yang tidak terlibat dalam semua yang dituduh itu. Man, ilôn, lalu nyoe perjuangan hanya menjelaskan droe, mantong hana perjuangan ya, kampanye lagèe droe. Meunan kon saboh. Saboh jih, saboh tugaih ilôn, masing-masing kon tabagi tugaih. Ha, tempatkan orang pada ahlinya, keunan peugah. Ha, jadi lôn ahli bagian putrang-putrang droe. Jadi droe putrang-putrang perjuangan. Ka bagi-bagi tugaih ni, biar mana tu? Ereh, nyan lah meuna ureueng lagèe droeneuh. Jeuet-jeuet wilayah dua droe tong, bèk lé-lé that, ka tacok kemerdekaan bangsot dari Indonesia. Karena dia hana tapeugöt permusuhan itu. Karena kunci nyang buat Aceh hana merdeka selama nyoe, geutanyoe mandum tapeugöt permusuhan. Mandum musuh. Asai lam mata tu mandum musuh. Nyoe droe-droe tu hana tapeucaya lé. Peue pajan jeuet keu merdeka? Bèk tapeugah keu gob, droe hana tapeucaya lé. Nyoe nyang teujadi, nyoe kheun ortodok plus ortodok. Ortodok of the ortodok. Jadi ortodok ya ortodok. Jadi sering that geutanyoe ureueng tanyoe bertele-tele. Até tateumanyong, ateueh na ata kana jawaban bak droe. Nyang dalam bahasa Inggris kan, don't question on question. Bèk bertele-tele. Jadi geutanyoe peue nyang ka teujadi ka tapahami, uroe nyoe peue nyang ingin talanjutkan. Nyoe nyang teungoh tamainkan uroe nyoe. Jadi bèk lé talanjutkan masa lalu. Masa lalu kan sejarah. Jadi geutanyoe le that talewati sejarah. Sejarah Portugis ka lheueh talewati. Sejarah Belanda ka lheueh talewati oleh indatu tanyoe. Sejarah Jepang ka lheueh lewati oleh indatu tanyoe. Sejarah DI, ukuran lôn hana lôn lom, ka lewati oleh ureueng chik tanyoe. Barô di lôn, lam udép lôn, lam sejarah 76, nyan na lôn. Berarti di lôn nyang jeuet lôn keumas dan kupas persoalan sejarah 76. Di dalam sejarah 76 nyan pun uroe ka berlalu. Ka berlalu. Ka berlalu bahwa apa yang terjadi dalam sejarah 76 berarti dikhianati. Jadi ternyata setiap fase yang terlewatinya selalu na pengkhianatan. Tapi pengkhianatan-pengkhianatan dari fase yang terlewati dari Portugis, Belanda, Jepang, sampai ke DI, TI, hana lagèe pengkhianatan yang terjadi uroe nyoe lam M2 Sengki. Karena biasa pengkhianat malèe plueng dari Aceh. Uroe nyoe nyang jadi keuji pengkhianat nyang merajalela di Aceh. Nyoe keuh ilôn nyang göt that hireuen lôn eu kali nyoe. Jadi pengkhianat merajalela di Aceh, malah ipeutakot geutanyoe, diancam geutanyoe. Ha, nyoe nyang luar biasa. Nyoe keuh nyang lôn peugah karakter bangsa Aceh. Bisa terjadi lagèe nyoe gara-gara racun pada, karena diracuni utak bangsa Aceh dari beurani jeuet keu makot. Karena pakon? Karena panglima-panglima barokon nyang peugah droe gagah-gagah, nyata-nyata diseumah NKRI, nyata-nyata dicok gaji bak NKRI, nyata-nyata ureueng pakèk burung garuda bak, uroe nyoe hana jeuet lé bergerak bangsa Aceh. Nyoe nyang lôn hireuen that. Nyoe hireuen that. Malah teumakot gobnyan. Ha, nyan nyang ka Teungku Maulana. Inoe alhamdulillah, bangsa Aceh ka teubleuet pikeran lom, ka jaga lom, ka geusadari bahwa nyoe hanjeuet tabiarkan pengkhianat merajalela. Nyoe Teungku Maulana beuneuteupeu droeneuh, nyoe akan terjadi saboh kondisi, nyoe akan dirhom boh manok kom bak ulèe pengkhianat. Nyoe han paten kalon. Nyoe akan terjadi. Karena saking kesadaran bangsa Aceh uroe nyoe ka meuluap-luap kekecewaan. Nyoe meunyoe dikalon pengkhianat jak bak jalan, nyan dimita boh manok ngon pangkai murah irhom bak ulèe. Nyoe nanti kalon nyoe akan terjadi nyoe. Nyoe akan terjadi. Karena pakon, lôn teupeue di luar, di daerah-daerah hana lé jak peugah meurasa hana-hana meu'oh awaknyan. Ha, nyoe nyang terjadi. Subhanallah, nyoe saboh kemajuan. Meunyoe nyoe terjadi, berarti bangsa Aceh nyoe ka kembali bak karakter droe, bak identitas droe sebagai bangsa nyang hana geupakèk urat teumakot. Sebagai bangsa nyang han geutem jeuet jimiyueb gob. Nyan bangsa Aceh, lôn tuan bangsa Aceh. Bangsa nyang meutuan droe, kon jeuet keu lamiet lam droe-droe. Nyoe nyang teungoh tatanom keumbali jiwa raga Teungku Ali. Jadi Ispani Adani nyang sabe aktif, nyang sabe geuikuti. Nyan Teungku Ispani, nyan neukeumbangkan keupada syedara-syedara tu nyang mantong ulèe seumpit. Cik Herman, lôn sajan droeneuh, nyang hana lôn turi wajah gobnyan, kareuna hana leumah tu, cuba lôn cek soe Cik Herman nyang sabe aktif lôn kalon. Nyan Pablo Escobar, nyan mandum neukeumbangkan. Neukeumbangkan bahwa, hana salah lôn Cik Herman nyoe nyang di Nagan, nah. Cik Herman. Jadi, artinya mandum wilayah uroe nyoe Teungku Maulana, nyoe ka geupasang kuda-kuda, ka geupasang, peue kheun, beutih barisan, peue kheun. Peue kheun, ka geupeugöt saboh barisan untuk tulak keudeh nyang partai PA nyan. Jadi, di cok di partai laén nyan kiban Teungku, bah cok deh, tiga pak liak, baru beudôh lom. Baru beudôh lom. Karena sinan dipeugah mantan-mantan tentera dipeugah, walaupun tak hana mandum. Malah tentera-tentera nyang meuideologi hai tamong. Cuman dipeungeut awaknyan oleh tentera, oleh awak-awaknyan kepada tentera-tentera yang berideologi. Jadi lôn kira meunan, Musafir, kru seumangat. Lanjut Teungku Maulana, peulom. Nyan lagak that pernyataan droeneuh bunoe. Nyan luar biasa. Memang, ureueng-ureueng nyang ka pernah tinggai di luwa nanggroe, teuntèe wawasan nyoe harôh neugunakan lagèe nyan. Tapi nyang tasayangkan, na cit ureueng tanyoe tinggai-tinggai di luwa nanggroe, mantong geupike pakai cara-cara sempit. Karena memang hana wawasan. Walaupun tinggai di luwa, ka jeuet keu bansa dunia, tapi hana pakai wawasan. Lanjut, Teungku Maulana. Jadi, meunoe, pi Teungku Syeki Bacut. Mungkin kadang rakan-rakan pi hana disusoe, soe nyang seubeuna jih Teungku Ali Maulana. Jadi, dah ilôn pi harus lôn jelaskan lé jati diri lôn nyang profil lé untuk mubacut mantong agar diteupeue. Soe geutanyoe. Bereh, lanjut. Geutanyoe galak, kira geutanyoe galak peugah-peugah haba mantong. Lôn adalah salah sidroe ureueng nyang pernah memimpin ureueng Aceh di Australia, kon jak duek-duek mantong di Australia nyan. Malah di dawoe meutilop malu dan bèk takheun keudè. Jikok jak Australia, bloe keudè, bloe nyoe, bloe jih. Geutanyoe gadoh tiap mè-mè trok peujuang keudeh, tamè kinoe, tamè keudeh, trok aktivis, tamè kinoe, tamè keudeh. Kadang-kadang lam dibuleuen lhèe goe dipecat lé toke. Bak tapike keunan nanggroe. Lôn adalah salah sidroe ureueng nyang pernah jeuet keu ketua ureueng Aceh di Australia. AA, Aceh Australia Association. Nah, nah. Nyan. Jadi, inoe lôn bicara tidak lagi dalam koridor lagèe Teungku Syeki bicara. Meunyoe Teungku Syeki bicara, selalu menjelaskan siapa itu pengkhianat, siapa nama pengkhianat. Tapi lôn hana lé bicara masalah nyan. Bah Teungku Syeki mantong nyang peugah masalah nyan. Ilôn nyang ingin lôn peujeulaih adalah cuma neupeunyum-peunyum keudroe nyoe. Peue nyang ka dipeugah lé peureuté-peureuté panglima-panglima nyan dum, peue nyoe? Peue nyang ka dipeugah-peugah lé ureueng nyang ka tueng damé nyan, peue nyoe? Peue nyang ka diteurimong dalam MoU nyan, bukti-bukti jih, peue na neurasa? Nyan cuman bansa Aceh nyang peunyum-peunyum nyan. Neurasa lé ureueng droe nyoe, peue na ata nyan mandum? Ha, meunyoe hana, berarti trok lagèe kamoe pahami perdamaian nyan watèe kamoe di Australia. Perdamaian itu meunyoe kamoe kheun bukan perdamaian. Ha, itu adalah penyerahan. Tanyoe ka tamenyerah. Tanyoe ka tatamong, berarti ka tajok keulayi perjuangan geutanyoe keu RI. Meunyoe perdamaian nyan, berarti geutanyoe hana lé bicara inan perjuangan. Sabab dalam MoU nyan meunyoe ka tateken, berarti geutanyoe hana lé perjuangan. Perjuangan untuk ke arah nyang lagèe Teungku Syeki peugah. Meunyoe lôn hana peureulèe kujelaskan meunyoe masalah nyan. Soe pengkhianat, peue tujuan, dan soe, kiban ka perjalanan nyoe, nyan hana peureulèe lôn jelaskan. Tapi lôn ingin bansa Aceh nyoe dirasa keudroe, peue nyoe nyang ka lagèe dipeugah-peugah nyan. Nyoe sekian, nyoe tanggal sekian, sekian buleuen sekian, bendera bintang buleuen akan na diék. Paléng-paléng lôn ngieng di lapangan, nyoe na ék pih, icong tiang tower, icong bak u, na lampôh soe. Sedangkan awak peugah nyan iduek lam parlemen nyang na punya hak untuk mengeluarkan aspirasi, hak mengeluarkan pendapat, hana pernah dibri ikeue kantô awak nyan meusiôn bendera nyan pih. Apa nyoe nyang lagèe peugah nyan? Jadi bansa nyoe nyang harôh peunyum keudroe laju. Bèk dipeugah haba-haba that kasot beutôi. Memang kadang-kadang efek, hai, hana teupeue cit. Tapi kenyataan nyang ka padum blaih thôn ka perjanjian nyoe, perdamaian nyoe, na nyan. Na dirasakan lé rakyat. Nyan tinggai peunyum keudroe maséng-maséng hai tu nyan. Tinggai neupeuleueh, neutanyong bak rakyat Aceh. Na tanyong mandum. Nyang keu nyan nyang lôn jelaskan ngon bu. Untuk nyang jelaskan, nyoe harus meunoe, nyoe harus meudeh, nyoe sijih pengkhianat, sinyoe kon, sinyoe na ideologi, sijih ureueng brok bagus. Nyan lôn hana lé peureulèe lôn tamong dalam koridor nyan. Sabab ka cukup lelah aku untuk jelaskan nyan. Di saat nyoe tajelaskan nyan, kok saat nyoe tajelaskan nyan. Di saat cukup rawan watèe nyan, hana soe keu jilawan awak nyoe. Tapi tajelaskan demi bangsa. Tapi hana soe deungoe, mie inoe cuma meudeh keu jijelaskan. Nan nyoe adalah salah sidroe ureueng dari phôn sampai inoe, dari A sampai Z, batang A dijelaskan nyan. Tapi mie lôn, ka keupeue seungab keudroe, bèk rasa keudroe meuseudeh. Walaupun lôn kurasa cit dan sangat kurasa. Baroe kon na ék moto, na ék Honda. Inoe kadang-kadang itangén bèk tapinjam ya. Ngon bak-bak tetangga. Oh, that sedih. Makanya bak ujong sedih that. Sedih that. Nyon droen lagèe nyan. Inoe teuntra leubeh parah kadang-kadang teungku. Iron kadang-kadang hana tinggai bak rumoh tirik. Nyoe teuntra-teuntra nyang gagah-gagah dum bak rumoh tirik dum tinggai mantong. Ha? Dan nyang jameun hana ipakèk itangén brok, baroe nyoe ka ipakèk Honda dum. Nyang teuntra pengkhianat-pengkhianat. Nyang baroe kon tayue bayeue kupi. Watèe meurumpok, apalagi watèe geusé, keunoe istilah geusé peue? Watèe lôn gohlom kubeurangkat u Australia nyang thôn 2000, lôn gohlom kubeurangkat u Australia, mantong sikureueng-sikureueng nyan meugeusé-geusé dua. Nyang yue prang teuntra-teuntra dum. Awaknyan geusé-geusé, nyang peuti sikama, nyang geusé Jakarta. Nah, geusé lé mandum ramé, hana payah lôn seubut. Uroe nyoe, nyang itangén tan, ié kupi payah tabri tanyoe, ha? Tajeumput tanyoe, numpeue tanyoe, uroe nyoe ka hayeuet that ata Aceh nyoe. Nah, nyoe nyang teujadi, nyoe nyang lôn sabe lôn hana pri-pri, payah that lôn dong ikeue untuk lôn bri penjelasan. Walaupun na nyang hana muphom kadang-kadang, dituduh meunoe, dituduh meudeh, nyang ka lheueh neujelaskan droeneuh bunoe saboh, sangat luar biasa, nyan jeuet keu klarifikasi sebagai saksi udeb. Nyoe bacut teuk nyang peureulèe lôn peutrang bak bansa ureueng Aceh nyang mantong na ideologi. Hana lôn sika istilah jih sika ata nyan hana that lôn piké. Ha, balong istilah mantong. Ha, jadi nyang peureulèe lôn peutrang bak ureueng na ideologi, bak ureueng na keinginan untuk jak peudeuh, jak peudeuh lom, untuk jak peujuang, jak peujuang maruah bansa. Nyoe peureulèe lôn peutrang saboh teuk bak dideungoe lé bansa-bansa. Meunyoe baroe kon, di saat ureueng droeneuh beudôh, hai teungku-teungku, nyan paleng-paleng na laporan dari intelijen. Ha, intelijen RI. Nyoe ada gerakan ini, ada gerakan itu, ada segala macam. Tapi lawét nyoe, nyoe ureueng droeneuh teungku-teungku, nyoe peureulèe lôn peutrang baroe nyoe. Peureulèe lôn peugah baroe nyoe. Nyan bèk neubeudôh lé, bèk neubeudôh lé seuwena-wena lagèe nyan. Sabab peue? Nyang bi laporan nyan adalah kon intelijen lé lawét nyoe. Ha, beuna teupeue. Nyang bi laporan ureueng droe akan neubeudôh lom neupeugah gerakan adalah ureueng-ureueng geutanyoe nyang neuanggap droeneuh sidroe peujuang, sidroe panglima atau sidroe ureueng nyang neuanggap droe tokoh peujuangan. Nyang ureueng nyan lôn ngieng nyang na lam peujuangan baroe keunan nyan, nyang peureulèe-peureulèe na pangkat bacut, nyang keu ureueng-ureueng nyan nyang ka harmonis deungon Indonesia, dibi laporan teuntang ipat ka beudôh lom. Ha, inoe kai nyoe bulom. Nyan beuna patéh lôn. Ha, nyan keuh sangat bahaya lôn nyoe di Aceh. Sabab ureueng nyang tanggap itu adalah orang perjuangan dulu, kesinambungan perjuangan, ureueng nyan sendiri nyang bi laporan teuntang geutanyoe nyang ingin tabeudôh lom. Nyan sangat bahaya lôn. Ha, maka jih bèk meuranggoe. Meunyoe Teungku Syekh, memang ureueng ka pasang badan. Nyoe droeneuh nyang lam gampông, bèk bak pura-pura, oh, jih sidroe panglima atau segala macam peugah droe ureueng perjuangan. Ka neurabu ju peue nyang na, nyoe geutanyoe ka tapeutamong nyoe lom, ka peutamong kaya jih, peutamong nyoe, ka akan tapeubuet nyoe. Ternyata laporan nyan kon intelijen nyang lapor kira-kira. Awaknyan nyang tanggap dari Obama, ternyata awaknyan nyang lapor. Kan cukup sekali. Cukup bahaya. Sabab orang-orang itu semua sudah punya hubungan harmonis dengan pusat. Nyang beuneupatéh teungku-teungku nyang na ideologi meuhang nyang sapo. Nyang harap bèk neupeugah brok, bèk neumeurabu laju. Bèk dah, idéh sabab peujuangan nyoe hana peureulèe tapeudemokratik, tapi peubuet. Hana peureulèe peugah ngon haba, tapi peubuet. Na peubuet, lôn na peubuet. Hana peureulèe dak peue droe teuka segala macam jadi. Ulôn tapeubuet ka meuramah. Apa-apa. Kon intelijen nyang lapor, nyang bila orang keunoe, ureueng di samping keunoe nyang dianggap itu adalah orang perjuangan. Ternyata, lantaran jih na pangkat bacut, awaknyan ka hubungan ngon pusat. Kana gaji, kana nyoe, kana jih. Jadi, setiap detik ada laporan. Nyan beuneupatéh. Nyan ka lôn rasakan inoe. Maka jih, untuk tapeutrang-peutrang gata nyan, biar lagèe geutanyoe nyoe, lagèe lôn nyoe secara pribadi, hana peureulèe lôn peutrang lé. Tapi, woe lagèe droe peugah meunoe. Peunyum-peunyum keudroe anu mandum. Peue nyoe lagèe dipeugah nyan tu. Bèk babah mantong, mamèh-mamèh. Lain, ternyata lain, lain bukan. Malah, ngieng lagèe nyoe. Nyang peugah droe barô ka dalam perjuangan, ka dalam perang. Mandum keudéh meurupa-rupa, keudéh utusan. Biasa. Nah, ini nyang penting, nyang penting terang, para rakan-rakan lain, bèk, hana peureulèe fanatik, tapi peubuet. Nah, tapi lôn secara pribadi hanya bisa menjelaskan. Hanya bisa menjelaskan dan punya mantong. Ban dipeugah nyoe ka peuék bendera nyoe, na dipeuék lé awaknyan. Tiang bendera ikeue peunopot dua krek. Ha, ikeue kanto bupati dua krek. Ikeue kanto DPRA dua krek. Ikeue kanto gubernur dua krek. Tok nyang na ék merah putih. Merah nyan na ata nyang na ék. Nyang ka lheueh geupeugah janji nyoe janji jih tu. Nyang bintang buleuen nyan. Nyang neupeunyum keudroe maséng-maséng. Bèk gadoh neudeungoe haba-haba kami kheun ngon Aceh. Peue haba-haba sot, haba-haba bangai. Tapi lôn hana lôn peusalah jih. Mungkin kadang-kadang gohlom dibri hari tu. Ah, kena benar tu. Nyan luar biasa, subhanallah, nyan saboh penjelasan yang sangat luar biasa. Uroe nyoe maka jih dibalik-balik. Padahai awaknyan uroe nyoe nyang ka dimeuwa-wa ngon intelijen, sedangkan nyoe intelijen. Nyoe dibalik-balik memang. Jadi, nyoe luar biasa informasi nyang droen sampaikan nyan, lôn barokon hana lôn sampaikan seutegas lagèe nyan, tapi memang nyoe nyang realita nyang teujadi uroe nyoe. Tapi kita hana peue pakai urat teumakot. Yang penting kita ayo tapeubuet nyoe kon tapeubuet dengan cara-cara kekerasan. Mungkin nyang teumaksud Teungku Maulana bèk bacut-bacut, ék beudé. Nyan meutujuan jih, nanti lapor di ureueng-ureueng nyang barokon, nyang tapeugah panglima. Nyan luar biasa informasi. Tapi Teungku Maulana, nyang geutanyoe mainkan uroe nyoe lôn peugah lhèe boh pilar bunoe, lhèe boh karakter, geutanyoe tapeubuet peunggerakan nyoe hana tageurakan dengan cara-cara kekerasan. Maka beurangkapat jeuet tapeugah haba. Lam media tapeugah haba, lam warong kopi tapeugah haba. Sejauh nyang tapeugah nyoe hana tagunakan kekerasan. Dan lagèe lôn, pakon lôn beurani lôn peugah haba nyoe, lôn bi penjelasan tentang persoalan Aceh uroe nyoe nyang jeuet tagunakan meunoe, meunoe, meunoe. Bèk sampai melakukan cara-cara nyang bi rayeuk bahaya, rayeuk mudarat. Nyoe nyang sabe lôn sampaikan. Jadi, arti jih beuoh kotak-kotakan. Maka lôn sabe lôn peugah bèk neulakukan dengan cara-cara kekerasan anarkis, apalagi ba-ba senjata, bèk. Pakon? Karena ureueng nyang akan lapor lagèe droen peugah nyoe. Nyang lapor nyang barokon peugah droe panglima. Nyang dipeugah ipat kana nyang mat senjata, ipat nyang kana peunggerakan. Nyan awaknyan sabe bi informasi. Maka intelijen nyoe ka santai keudroe. Hana that abu pikeran lé. Ha, jadi uroe nyoe diteurimong, peue kheun mentah mantong, peue kheun teurimong masak mantong. Jadi nyang teujadi. Maka oleh sebab nyan, lôn berperan uroe nyoe untuk menghimbau mandum bansa Aceh, bèk neulakukan pola-pola kekerasan, bèk na peuleumah-peuleumah beudé sikrek. Nyan sabe lôn peugah. Bèk na pakat muprang ureueng bak pat-pat nyang galak neuduek, lakèe muprang ureueng. Nyan singoh kana ureueng nyang akan bi laporan nyan. Nyan sabe lôn peugah. Tapi meunyoe deungon cara-cara revolusi gerakan non kekerasan, nyoe dilindungi oleh undang-undang, Teungku Maulana. Dilindungi oleh undang-undang peue mantong nyang na di negara dunia, nyang na di dunia nyoe, termasuk Indonesia. Jadi nyoe beda. Gerakan nyang lôn sampaikan kampanye revolusi nyoe beda. Nyoe na gerakan mental tu. Na revolusi mental tu. Geutanyoe bèk sampai jeuet keu mental ortodok, bèk jeuet keu mental Blak miet, dan beujeuet saboh mental bansa nyang tateupeue droe teuh, pat taduek droe teuh uroe nyoe. Nyang lagèe nyan Teungku Maulana, subhanallah, nyoe luar biasa. Nyoe pertemuan uroe nyoe di beungoh uroe nyoe na hikmah. Deungon takeunang uroe wafatnya Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, Teungku Maulana jareueng that geutamong dalam siaran langsung, uroe nyoe ka geutamong, harus lôn apresiasi, walaupun kamoe sering komunikasi, sering telepon-telepon dan sering pertemuan. Tapi nyang peureulèe lôn peugah, nyoe Teungku Maulana nyoe adalah salah sidroe tokoh nyang na di Australia, tokoh muda dari awai. Dari awai, nyan sabe aktif di Australia. Nyoe nyang peureulèe lôn tegaskan. Dan gobnyan jeuet saksi kiban kamoe menggerakkan kekuatan di Australia hana pri-pri. Peugöt public meeting, peugöt deungon ASEAN dan seterusnya, dan ngon ureueng East Timor. Nyang ka lheueh ka lakukan awai-awai. Dan kamoe ureueng di Australia pun nyang menyatakan MOU Helsinki nyan hana beutôi. Tapi memang watèe tajelaskan hana beutôi nyan hana jideungoe tanyoe. Karena dianggap nyan adalah dari ureueng-ureueng lam geutik wali. Lôn kira nyan ka lengkap Teungku Maulana, luar biasa. Nyoe lôn kuru seumangat dilèe keu ureueng-ureueng nyang tamong, Hasanuddin Putra Aceh, Ringgit Malaya, dan lôn jamak nyang laén, Abdul Saputra, An Binehge, Zaini Saputra, Munazir Biryani, Musafir, Ispaniani, Cik Herman, kuru seumangat kepada ureueng droe mandum lôn jamak. Nyoe kheueh nyang ka trang meuneurang, seumoga nyoe beujeuet sibagai pedoman, bèk lé teumanyong ateueh peutanyaan nyang ka na jawaban nyang ka neuteupeue barokon di ureueng droe. Bahwa uroe nyoe geutanyoe nyoe beuteu'oh pilah-pilah. Soe nyang khianati peujuangan, nyan kheueh ureueng nyang pengkhianat. Kah ureueng nyang teungoh bela peujuangan, nyan hanjeuet takheun nyan pengkhianat, apalagi tacuriga nyoe, tacuriga jih keu ureueng nyang hana meudasar. Jadi nyang peureulèe paham ureueng droe uroe nyoe, kampanye revolusi na kheueh tinggalkan dilèe MOU Helsinki dan turunan-turunan jih, seumoga bansa Aceh nyoe beustabil, beunormal keumbali. Beurata udép tanyoe, beusetara udép tanyoe, bèk na nyang saboh manyang lagoena, nyang peuté seumalek meucangkir, nyan sita harta mandum awaknyan keumbali bak peujuangan. Nyoe nyang lôn teugaskan dalam revolusi Teungku Maulana. Jadi bèk jak meuseunang-seunang ateueh peuteuntèe teuntra-teuntra, bèk jak meuseunang-seunang, jak meueuforia ateueh jak peungeuet-peungeuet bansa. Nyoe kheueh lôn kutamong Teungku Maulana deungon lôn kupeubeurani droe. Kon beurani, lôn kupeubeurani droe deumi bansa. Lôn kon kha, lôn kupeukha droe deumi bansa, kubela bansa. Nyan lagèe nyan Teungku Maulana, lôn kira, ka padub nyan ka 11.30. Peue? Na laén-laén lom? Mungkin na nyang tamong, tapreh ilèe Teungku Maulana atau kiban? Oh, na bacut teuk, bacut teuk. Amé ata peugah aju bacut teuk aju. Jadi agar ditamong dalam bansa geutanyoe, ditamong lam ulèe-ulèe ureueng Aceh, teuntang penjelasan ulôn tuan. Nyoe bacut teuk. Jadi inoe bicara Aceh, nyoe bicara perjuangan. Bicara perjuangan. Di lôn watèe saat lôn deungoe-deungoe sabe di lapangan, lôn ureueng perjuangan, kamoe ureueng nyoe, kamoe ureueng jih. Di saat peugah kamoe ureueng perjuangan, peue-peue nyang ka dipeujuang nyan? Nyoe nyang aneh jih, peue nyang ka dipeujuang? Jeuet tapeugah droe keu ureueng perjuangan, nanggroe ka merdeka. Nyan barô jeuet tapeugah droe keu ureueng perjuangan. Jeuet tacok nyoe, tacok jih, kamoe ka hék muprang barokon, nanggroe ka maté. Nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe mantong sabe, adak hana tapeujuang barokon pih ma lagèe nyoe, di otonomi di jameun kon ka dibi. Jadi nyang sangat riskan lôn ngieng, ya, nyang sangat riskan adalah perjuangan nyoe kon keu kelompok, kon keu ureueng perjuangan 76, kon keu perjuangan ureueng 78 atau keu 86 ataupun keu 96. Perjuangan nyoe adalah untuk aneuk-aneuk cucoe dan generasi penerus bansa Aceh. Di saat ureueng nyoe hana maséh geuperjuangkan, bansa Aceh laén beurhak beudôh. Kon ban dibeudôh gob ka tapeugah, "Pak jih barokon, urosan jih beudôh." Kiban cara bahasa nyan. Nyoe nyang cukup kadang-kadang lam ulèe keu meubreuet-breuet. Perjuangan nyoe adalah tongkat estafet nyang bagi lôn. Di saat ureueng droeneuh nyang barokon ka neumeujuang hana maséh, neupeuleueh keu ureueng laén. Kan, kadang-kadang aneuk-aneuk cucoe droeneuh leubeh lom sempurna dibubuet. Leubeh lom, leubeh göt. Kadang-kadang ureueng droeneuh dikeue barokon neupeujuangkan hanya untuk pruet, untuk kepentingan droeneuh. Kadang-kadang aneuk-aneuk cucoe droeneuh peujuangan untuk keusinambungan dan tujuan nyang beutôi-beutôi. Meuperjuangkan nyang kubang ka ru darah syuhada nyoe. Neupeuleueh ureueng nyan, bèk masa gob bai neubeudôh kan peugah. Pat barokon jih urusan. Nyoe keuh nyoe nyang keujadian inoe nyang sangat suka di Aceh nyang han lôn pike. Maka jih han maséng-maséng, i gob nyoe Israel kan ka lagèe bieng bak ubé. Gob nyoe beujuang, gob nyoe tamong. Hanjeuet, geutanyoe hana tapeubuet. Hana tapeubuet lé, ka tapeugah-peugah. Droe ureueng peujuangan. Peue nyang ka peujuang? Peue nyang ka merdeka peujuang? Nyoe meunyoe bicara tanyoe peujuangan. Tapi lôn hana bicara masalah ke depan kuban. Geutanyoe harus meunoe, harus udeh lagèe teupeu sakét peugah, lôn tidak bicara nyan. Lôn bicara realitas sehari-hari nyang lôn ngieng di lapangan. Lalu peugah, "Droe ureueng peujuangan peubuet tan. Kita monggoh ka tapeupèp." Sebenarnya hana urusan, ateueh nan bansa Aceh, cucoe geuh atau aneuk geuh, atau militer geuh, silakan untuk berjuang apabila meunyoe na ideologi. Ha. Ka peujuang, banmandum ureueng peureulèe berjuang. Peureulèe saboh bansa nyang bermartabat, adil, dan makmur. Tapi, di saat gobnyan peubuet ka peugah, "Pak jih barokon, urusan jih peubuet." Ma nyang ka jipeubuet lagèe peue? Nyang ka peugah droe ureueng peujuangan, peue nyang ka jipeujuang? Dari jameun kon mita péng, pajak nyoe, pajak jih, ya kan? Trok bak ureueng ék baji talakèe pajak, trok ureueng inoe hat, nanggroe tan maséh, ka mantong na proyek nyoe, proyek jih, jatah lôn tuan, sabab lôn na pangkat, meudoa peugah pih. Kadang-kadang, hal-hal nyang lôn hana, sebenarnya hana peureulèe lôn cerita, tapi kadang-kadang meurok usi roh lôn tu. Maka jih, nyang sangat lôn harapkan inoe, bèk na lé istilah watèe saat gob ineuk beudôh, ineuk tem lôn sambung estafet-estafet nyoe, nyang mungkin dianggap ukeue, dianggap memang peujuangan nyoe göt bagi ureueng nyan, maka bri keuseumpatan ureueng laén. Bèk takoh meunan laju, seolah-olah lôn peujuangan, peue man ka nyang ka maséh. Meunyoe ka maséh, oke lah, payah tatabek ai, 12 jaroe payah tatabek, bèk ka nanggroe Aceh merdeka. Nyan bèk cukai-cukai, nyan pahlawan geutanyoe jameun ka geumerdeka nanggroe. Meunan tatabek. Masalah payah nanggroe cok laju. Openg bi laju. Peue nyang peureulèe bi laju, sabab nyan ka hék barokon. Tapi, nyoe peue nyang maséh, si peugah that. Jadi geutanyoe nyoe takira ka hana maséh, taduek teungoh pinai lé, bah dipeubuet lé gob. Bah dipeubuet lé aneuk-aneuk cucoe geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe. Ha, bri keuseumpatan ureueng laén. Walaupun dia tidak punya simbol, barokon simbol perjuangan, dia adalah bangsa Aceh, silakan bri keu teungku nyang lagèe nyan. Bah kadang-kadang nyang dilakukan. Nyan cuma harapan lôn. Bèk gadoh peugah peujuangan, meutok ék nan tetapi. Oh, taeu si tujoh droe tujoh goe keudéh Jawa ya. Ada peugah peujuangan. Peue peujuangan lom lagèe. Jok ureueng laén. Ya, nyan cuma harapan lôn. Deungon peugah bak bangsa-bangsa tu nyang mungkin kadang-kadang ka teungoh ideologi nyan. Meunyoe lagèe lôn, nyan mungkin ka bak lam keutak ya, hana sabab peue, sabab ilôn ureueng nyang bisa, nyang na lôn ngieng langsung situasi dan kondisi lapangan. Jadi, ka keuh ku seungab keudroe, ku im seungab keudroe, ku im mantong. Nyoe cuma harapan nyang gata, nyang lôn peugah nyoe. Bèk na lé akai-akai lagèe nyan. Bah ineuk beudôh gob ka tapeugah soe jih, pat jih, urusan jih. Habéh biasa ngai lagèe jih. Nyang meunan. Luar biasa. Jok kita terus keudéh, ka 11.30. Nyoe ka trép ka lewat karab sijeuem, sijeuem siteungoh leubeh ka. Subhanallah, dengan kehadiran Teungku Maulana uroe nyoe semakin cair, semakin jelas, semakin saboh penegasan terhadap kondisi Aceh uroe nyoe. Jadi, mandum ka kalon peue nyang lôn peugah seulama nyoe 240 boh video ka lôn peugah. Nyan mandum nyang lôn peugah nyoe, nyoe keuh penegasan dari Teungku Maulana luar biasa. Nyoe luar biasa. Nyoe beuna teungku-teungku Maulana laén cara seumiké lagèe nyoe, bahwa bansa Aceh nyoe adalah geukheun di wali sebagai bansa nyang tanggong jaweueb darah, nyang kheun successorship sebagai perjuangan sinambung. Jadi apabila kali nyoe hana selesai, apabila kali nyoe hana maséh, maka mandum bansa Aceh nyang merasa tanggong jaweueb darah, lanjutkan perjuangan. Hana nyang jeuet meuhalang dan meuhadang pada pergerakan nyoe. Karena uroe nyoe perjuangan nyoe milék bansa Aceh. Kon milék kelompok, kon milék keluarga. Jadi nyoe milék bansa Aceh. Nyan keuh pemahaman nyang geumaksud oleh Teungku Maulana nyoe. Dan nyang keudua, peue nyang geumaksud Teungku Maulana uroe nyoe lôn peuteugas lom, bahwa perjuangan nyang ka 1976 nyan berarti uroe nyoe gohlom maséh. Jadi hana peue tapeugah droe pahlawan teuga that, sementara perjuangan gohlom maséh. Arti jih keutika ureuëng droe hana meuhasé lom, jeuet geulanjutkan lé ureuëng laén, soe mantong nyang meurasa droe bansa Aceh. Jadi, bék tayah hebat-hebat droe teuh, sementara Aceh uroe nyoe ka tayah khianati, nyan maksud Teungku Maulana. Jadi, ureuëng nyang khianati bék peugah peujuang. Tapi nyang ureuëng mantong lam garéh peujuang, beu aneuëk ban lahé mantong jeuet tapeugah peujuang. Nyan maksud Teungku Maulana. Jadi ureuëng nyang barokon geupeugah droe panglima rayeuk lagoena, tapi uroe nyoe ka dikhianati dan ka jitamong lam NKRI, nyan hanjeuet kheun lé teuntra. Hanjeuet lé nyang kheun panglima, tapi nyan adalah pengkhianat dan nyan panglima tibang, tamak panglima tibang. Jadi hana peue taboh yum, nyan maksud Teungku Maulana. Teurimong geunaséh ateueh penjelasan nyang laén, dan uroe nyoe geuserukan oleh Teungku Maulana cit saban, maka bék sampai salah jalan, bék peugah-peugah beurangkaho teuntang Aceh Merdeka, peugah teumimbak keunoe, teumimbak keudeh, peuék beudé nyoe, peuék beudé jéh, sementara nyang akan bri informasi kon lé intelijen, malah ureuëng-ureuëng droe nyang barokon dipeucaya sebagai, nyan kheueh ureuëng paling peumimpin lagoena di Aceh uroe nyoe. Nyan maksud informasi nyang disampaikan oleh Teungku Maulana. Dan lôn yakinkan memang lagée nyan terjadi. Uroe nyoe dibalik-balik. Ureuëng nyang berjuang dipeugah pengkhianat, ureuëng nyang khianat dipeugah peujuang. Nyoe dibalik-balik. Maka hadirlah geutanyoe-geutanyoe, khusus jih Teungku Syeki, rakan-rakan mandum bansigom donya untuk menyampaikan nyang pengkhianat hanjeuet kheun peujuang. Nyang peujuang wajéb bela, hanjeuet kheun pengkhianat. Nyoe geng teungoh teumé. Harus terang permasalahan. Semoga dalam tacok aneuk cucoe droe nyoe bék jeuet keu tatinggaikan persoalan nyang meunyuet-nyuet. Maka nyoe lôn peugah, syedara-syedara lôn mandum, kru seumangat, kru seumangat. Saleuem peumulia lôn keu ureuëng droe mandum, baik nyang di Australia nyang teumpat kamoe seulama nyoe meurakan meupeugöt peujuangan hana pri-pri untuk meulakukan. Nyoe ureuëng droe nyang di Australia beudôh untuk bri peunerangan-peunerangan nyoe nyang saban. Meunan cit nyang di Eropa, pat mantong ureuëng droe neutinggai beudôh, seulamatkan peujuangan nyoe. Bék sampai dimeucuca oleh pengkhianat, geutanyoe nyang ramé malah talo ngon pengkhianat. Lagée nyan mantong, lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singoh teuingat keu teuntra-teuntra Teungku Maulana. Teuntra-teuntra nyang geupeugah droe mantong aktif, beudôh saban-saban, peucrok keudeh pengkhianat-pengkhianat dan tôb partai PA keudeh bék na, bék lé meumet-met lajeuet nyan. Semoga jeuet talanjutkan peujuangan. Kru seumangat, kru seumangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.